Bahasa Indonesia dan bahasa Melayu memang amat berbeda. Dari segi linguistik pun banyak perbedaan, mulai dari ejaan dan kosakata. Fungsinya dalam konteks politik dan kebudayaan juga tidak sama. Bahasa Indonesia berhasil jadi bahasa pemersatu, tapi bahasa Melayu gagal. Bahasa Indonesia adalah perekat kebudayaan Indonesia. Nah, bahasa Melayu masih gagal jadi perekat kebudayaan Malaysia. Bahasa Indonesia berhasil jadi bahasa ilmu, adapun bahasa Melayu masih gagal. Dari sifatnya pun bahasa Indonesia dan Melayu amat beda, ibarat bumi dan langit. Bahasa Indonesia bersifat terbuka dan merdeka. Karena itu semua suku dan agama di Indonesia bisa menerimanya. Adapun bahasa Melayu masih dikaitkan dengan budaya Melayu dan Islam. Dari sejarahnya memang begitu, seperti narasi video berikut ini. Padahal, ada peran penting dari bahasa Melayu dan muatannya dalam tamadun Melayu Islam. Bahasa Melayu ini syarat dengan nilai-nilai Islam, syarat dengan muatan-muatan Islam. Kita tahu bahasa Melayu ini adalah bahasa yang dirancang, diislamisasi ya oleh para ulama kita untuk menyebarkan Islam. Kemudian diisi dengan kata-kata Islam ya, dan kemudian juga dilakukan proses islamisasi terhadap istilah-istilah Jawa atau istilah-istilah Hindu sebelumnya. Sehingga misalnya masuklah kosakata Melayu ya, kata-kata pahala, dosa, surga, neraka, kemudian kata bakti ya dan sebagainya, yang itu sudah difahami kemudian dengan makna-makna baru gitu ya, bukan seperti makna Hindu Buddha sebelumnya. Dan juga ada kata-kata baru yang masuk kan dalam bahasa Melayu itu, yang kemudian menjadi istilah-istilah kunci sampai masuk ke dalam konstitusi negara kita. Ya, seperti istilah Allah, ya, istilah rakyat, istilah daulat, istilah musyawarah, ya, istilah wakalah, perwakilan, ya, istilah adil, ya, istilah adab, hikmah, al-adalah, al-istimaiyah, itu adalah, atau keadilan sosial, itu adalah istilah-istilah yang bahkan itu adalah menurut Profesor Syed Naqib Alatas masuk dalam Islamic Basic Vocabularies, ya, kamus-kamus dasar Islam. Itu termasuk kata-kata kunci, kata-kata penting dalam Islam. Nah, sehingga mempelajari bahasa Melayu itu, ya, itu sama dengan mempelajari Islam, gitu. Nah, itulah jadi dulu ulama-ulama kita, para pendakwah kita menyebarkan Islam, ya, dengan melakukan proses islamisasi bahasa, ya, dan islamisasi orangnya juga. Jadi bukan hanya manusianya yang diislamkan, tapi bahasanya diislamkan, karena seorang itu memahami pemikiran-pemikiran ya itu dari bahasa. Selain bahasa Arab, bahasa Melayu memang merupakan bahasa pengantar utama di kepulauan ini untuk masuk ke dalam kosmologi keilahian. Itulah teman-teman hubungan antara bahasa Melayu dan Islam. Nah, berikut ada pendapat menarik yang disampaikan oleh dokter dari Sabah. Yuk langsung kita simak aja ya. Ini juga adalah salah satu masalah sebenarnya kenapa kita sangat sukar untuk mendaulatkan bahasa kebangsaan, disebabkan perubahan-perubahan polisi itu sekejap berubah dan sekejap tidak. Walau bagaimanapun, ini adalah perkara yang kita tidak boleh kawal lah kan, sebab pertukaran Perdana Menteri, bagaimana mereka berfikir dan menggubal polisi, orang kata that is beyond us lah. Macam kita tidak dapat kawal. Tapi Tuan Syed, kalau boleh izinkan saya bercakap tentang beberapa perkara lagi yang menjadi kekangan kepada pengembangan untuk menjadikan bahasa Melayu itu dia lebih inklusif kepada masyarakat Malaysia. Maka kalau boleh izinkan saya, sebab saya sendiri merasainya. Yang pertama sekali, kita sebenarnya sedar atau tidak sedar, pejuang bahasa Melayu itu sendiri yang kadang-kadang menyebabkan bahasa Melayu kita ini sukar untuk dikembangkan. Kita kata bahasa kebangsaan dan sebagainya. Sebagai contohnya, saya bagi tahu, kita tahu bahawa di Malaysia kita ni adalah berbilang kaum dan juga berbilang agama. Tapi sedar atau tidak, kadang-kadang apabila kita mempromosikan bahasa Melayu, kita agak
mengaitkannya dengan Islam tu. Ya betul, saya kata bahawa tapi pada saya bahasa ini tidak ada agama, tidak ada agama. Jadi kita bercakap tentang bahasa Melayu, dia adalah bahasa sepunya bagi semua komuniti. Dalam kita punya bahasa, dalam sastra pun, sastra Melayu, bila dalam sastra Melayu, Dewan Bahasa sendiri telah pun menentukan bahawa ini adalah kriteria-kriteria yang kita anggap sebagai sastra Melayu, dan dia bukan hanya melihat kepada bahasanya, kepada mediumnya, tetapi juga kepada kandungannya. Saya tahu ni sebab dulu saya pernah satu buku tentang puisi daripada komuniti penulis Sabah yang berbilang kaum kan, dan dia 2 tahunlah tertangguh di DBP hanyalah tentang mempertikaikan tentang beberapa istilah yang digunakan yang dikatakan bahawa dia adalah bersifat khurafat, dia adalah menentang Islam dan sebagainya. Kalau kita kata bahawa bahasa Melayu ini hanyalah untuk milik dan nuansanya adalah Islam, itu yang kita kata penolakan nanti akan juga berlaku kan. Itu yang pertama. Kedua, satu lagi Tuan Syed kalau saya boleh sentuh, kadang-kadang ni saya rasa bahasa Melayu ni dia kurang organik lah. Kita ni tidak macam bahasa Indonesia tau. Kita ni kadang-kadang tu terlampau orang kata menekan tentang aspek-aspek yang kecil, sedangkan pada saya bahasa Melayu ini nuansanya adalah pada semangatnya sebagai bahasa Melayu. Perkataan-perkataan spesifik tertentu itu tidak semestinya, sebab itu berubah, mana-mana bahasa pun dia sentiasa berubah. Bahkan kalau kita kata bahawa kita mahu bahasa Melayu yang tulen yang macam mana, di mana kita punya penanda aras, adakah zaman Hang Tua, zaman Tunteja atau zaman pra kemerdekaan tahun berapa sekian-sekian kan. Kalau kita menyusur ni kan dia sentiasa berubah. Tapi ini contohnya, ini saya tidak ada, saya secara personal saya tidak ada masalah, tetapi saya tahu ia menjadi masalah kepada ramai orang, terutama sekali di kalangan kawan-kawan saya sebagai saintis lah. Bila melihat kepada penulisan dalam bahasa Melayu, dari dan daripada pun menjadi satu isu besar, ialah dan adalah pun menjadi satu isu besar. Demi untuk penggunaan macam tu yang telah pun membumi menjadi organik bertahun-tahun, tiba-tiba semua tidak ni kan. Dan itu sebenarnya mematikan semangat, sebab kita bukannya melihat kepada penggunaan bahasa Melayu itu dalam konteks intelek yang besar, nuansanya adalah bahasa Melayu. Kita terlalu rinci kepada hal-hal yang pada pandangan saya, minta maaf lah, pada saya adalah agak remeh. Mungkin dua tokoh kita di sana tu adalah dia tidak bersetuju, tapi pada saya kalau kita ingin memperjuangkan bahasa Melayu, dia mestilah bersifat inklusif, dia mestilah mesra kepada penggunanya. Kerana itulah ciri bahasa sebenarnya yang dapat diterima secara lebih meluas. Kan? Bahasa Indonesia tu saya rasa kalau dia diikat dengan Islam sama seperti bahasa Melayu, mungkin ada ramai orang, sebab Indonesia pun berbilang agama dan ni kan yang tidak akan ada kecenderungan untuk menggunakan bahasa itu ataupun ada sentimen tertentu terhadap bahasa itu. Ya, sementara kita menerima pandangan balas itu, saya yakin DBP akan ada pandangan balasnya juga terhadap apa yang disuarakan. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video kami. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa lagi.